poppurin úr Liverpool tók land á fyrsta sinn. Sótu víta trappinni hjá Lenu, meir og minni. Og í millin belj og hundagoyggj við hoyrdu, nýggja, ljóið. Som harafturat var álað sundur av transistorskróvi. I minnist gamla Ferdinand så kvikliga ser vendi og segði heilt alvorliga at nu bleiv verðsins endi. Hvað svo við taka chansen emigrera til Pluto. Við höfðu jú bara dandi Davy Crockett, blú og lútu. Svo upp á barrikadina nú skuldi slægi standa. Í hetjunum í baksvinni við tordu allan vanda. Og fulgjundin var einu hver af borgarlíum statti. Allir tær í gummiskjón og allir tær í hatti. Tann svari sála klóningu og í hissin útju trunni. Og í millin Sergeant Pepper og svo tær að gefa kunni. Hvað kann vel koncentrera sig om bægi tær skapa. Óla Hans við trillibur og fullari af skrapu. Sjægitrús var herfilegt til okkum byggta sviskum. Ta röykir inn frá pýpunum ekki yfir San Francisco. Það kjendis nokk svo undarlegt, það múðu við vel sía. A vera til ein happening og í nestin undja dýja. Við röttum engar fæta undur trappinni tja læfi. Þa lóti lóttan ratta vegin tjekka en sjálfur skæfur. Okkur tý í stuttlæga við land og bekka rúin. Ég tefa gút var bekkarir svo eur að dans búi. Svo komu við í fórspunni hei undarlíu tvörum. Að komu lít í alvör nú rúdla í tjörum. Ég spytur held að hér var ekki mæra vera eftir. Stakk hætti inn í mikrónum, stakti það í pettir. Ég sýtti hér í kötjunni og hefði hú að skrutja. Því ongur er í grannalenn og spjallur hett að nutja. Ég stærði gjögnum vindeja við magtas leysum sinni. Þeir sýta jú ennar á trappinni, tja Lenu, meir og minni.